Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na ndio mwancho murigerere wa Getembe TV Chinsa Ikomi cha bono maragoba nekirongo kwaligania ase Ekeonga eriongo manye narari abereka wateka korwa chinsemo okro sensemo yebimanyererio buna botambe nere Wilson Makori na boyo studio akabere nere Wilfred Matildah. Karibu sana erinde tunyare gusanga egati yari agenderete ase chinsemo nekirongo chaka Ekeonga Chinsa Ikomi cha bono maragoba kuchaka korwa ase county ya Nyamira nekiro bono ensemo yabarai na banyare wesokia na kuboria abarai bonsi bari ase birogo banyare kwenekia banyare gusira abana bakorwa ase chinga chitari kwenyara asensemo yo kweneke buna banyare konyora chisemi bunenchereyemo yo gukora obutaka ase chinsemo ime county yo ya Nyamira gukona korwa ase ekenyoro ekemo kemanyekanete buna ria mungare ime ye wadi ya kiabonyoru ebunge yo ya borabu nigo bono enka eyemo herine kieko kera ekera bono omwana siasa yo manyare gwesokia na kwanekia ngosirare oboya mateyo asenjira yo kwira abana eskuru na boigo nekero na barabu hose nekero ya mateyo kwerera egati ya michando eri yabere kewetera lakini rinde igarwaro boriro bwa kansa ugatumyo kimona bwa kora kende gionse ngio giateta se nyumba
igatwa busete pi timbwati mutuna magega timaitina kindari ndabana soma yetari bobe naende kero tatu mwabare ngenya gitari igari kona kamataina sintione yonta itosomero bunyagitari yando rarige mekia bunyagitari bagokora igekera rarite na muriere to mwando agatebo mwana oyo asomero bunyagitari ige gotoke sabantu bari barabataka no abana bangene bagotoka pono liko gusikira giseme bana cyo tokonya nche na mwire mbeke koro tokeria buna twarenga abataka nteme gokonya abana abataka imbabwatirire mbaka bakore skuru na rwaka abati komukisa gukya haswa CMCA cyari gutiga mangani yebisege byebikebike bayikaransamu bare atama oni kromonto atwari proposal yaya indi banyana gokonya abantu banyamira county beko gweanje kando bari batocora tachikura babachora tachikureke mambi bakabuka mambi ingire mwanjira banyakorera ekero abamintu basoire bakoborie emirimo naende omuntu arorekanire eng'enchiri neiyo agatokonya naende tutokoba nyuma yaye kiagera tumukonye paka etaika omwerio naende ekero asoire bosio nabagoche kunyora ng'abantu bamintu bankonya Tigara ime iye kaunti yo ya Nyamira nigo bono abalimi banyarire gosemigwa banyare koenekia buna banyarire gosimeka ekemeri kia avocado giekerero gosemanyakanete buna as avocado buna enchire yemo yo kwegendereria gose kwekinia ase obugima chinga kichiga obugima bwabeire ebogokonga kegima oyore kwena na amaigeria ya gose obosemio yiga nigamanyakanete buna Teresa Mlati oyubono okoena na amaigerio buna ekemeri kiga kibonete korenda gose enchira kiranyare gosimekwa nabo igokoreta amatunda maya ane muno ase e-county yo ya Nyamira. Kupanda hii hasa avocado compared to ile ya kienyeji, ndio wamezoea kienyeji, lakini ukiangalia advantages ya hii hasa avocado compared to ya kienyeji, iko na advantages mingi sana. Baada ya miaka 3 wanaweza kuja wakoe outgrowers wa Kipkebe, watakuwa guarantee wanapata pesa. Kabla upande avocado kwanza unafaa uchukue mchanga yako upeleke kwa laboratory and then wapime waone mchanga yako inahitaji mbolea gani ndio isaidie avocado sana kukua zaidi. Tuko na nursery, tunafanya grafting, tunachukua ile avocado ya kienyeji, alafu tunachukua Zion ya hii hasa avocado. Kuna vile tunachukua the primary leaf avocado ya hasa yenye imekomaa, tunaenda tunaunganisha na avocado ya kienyeji, inaitwa grafting, alafu ndio tunakuja tunapata hasa avocado. Merongo ibere. Kwa mti mmoja kama hii yenye nimesimama hapa, tuna expect 50 kilos per tree. Alafu kumbuka tunauza per kilo. Na hiyo price huwa ina vary from 100 to 120. Tulifanya interplanting ya avocado na chai. Hiyo ni moja ya diversity. Tulifanya diversity. Sasa kwa hiyo shamba tunachuna chai na bado tunatarajia avocado baada ya miaka 3. Bado naweza encourage wakulima sana sana wenye wanapanda chai huku side za Nyamira County na Kericho County wajaribu kufanya interplanting, watakuwa wanapata chai na bado wanapata avocado. Hapo watakuwa wamediversify hiyo shamba yao. Nekero chipara chigendete kurimwa ime ye county ya Nyamira na bwo kubikwa omoromu nigo abamenye bechinsemo banyare gosemigwa banyare kwenekia buna batumikire chipara icho ase enchira ere endonge nigo obakaniwe tibabasa kubeka chubi ase chipara echo chigo ticha emembelesi gose chanyara koleta omugoko oyo ogosaria chipara na bwo nekero babuligwe tibabasa kumukia magena ari iyo omoromu na kogenda ogokorera ebiasara ebinde ebingao na ekero bono omo MCA wechinsemo echo kosekura chinsemo omo MCA oyo mokoro ase county yo ya Nyamira anyarite gukwana unanigo serikali ye county yo egendete kwenekia una yanyarire kwagacha kosekoro cia chipara ekerengo keri iranyare kubwateka na keri nigo omo governor arigeti kwenekia una chinsemo chanyare konyora chipara chire echengenjo kigima chibesa tu agatumira soko chipara koros chipara kwetera chi contract bono to koros lienusu yechibesa chiri egendo bono kitobwate machine jeto no kugura mafuta twaro chipara nana se para wananchi bagukura ya sarikira sinini na boto kutumikira kitakia enda kiara ngura because kira kitani
kire para yare metwe kire para yare miru no embono no ene njiri cha tangite kole mkurubiyewo ngobe kuchiro moro egendo gi atanga moro mutarabe kwa ndo abanenji ba mintu muro jine mbura ige para mo koro moro muntu isaneti buya go sitere miri asegete buya go senja abo garra kende ninche mo complain ndore gende because tutete pare be kumuchanga buya na ende kire para wekebe kumuchanga wetaneti 6 inches egara ji para ji sisi dumu no bogare bo isaine chi mita kianda ikobone bara mo gendere ko be kaiga ndochera we buya sa njengo te yo mugaba na nyalibo tigagendere ko tobwati siga injera artroserie bara yabeire njerengiya endagendere iga butambe karabe ga gutonyora entintu mubwati munyore wejenga kire agendere iga lakini mo ta kora magoso mubeke buna mwabekire iga mwali moke yo moro muno lepa na intu pare ya karo twarosaligwe na intu no murweire ga guta twabogori na magoke karo kanye pare tayo lakini bone para ko yabeire na intu gariye guta paka siko twakona baba abantu barenda amagena babasa kusomba magena babasa ko korose nane bitachiro bibiri babako beka bi gutanga mari begere bare anse gusarika ase wizara yechisemi ni gobono Dr. Bernard Chitunga abeire kose anyare kurarigwa bene koba vice chancellor we university ya cooperative egotoka ime eyomochio Karen county ya Nairobi omoyego yo nyara gokorekana rituko ria rero kusomo gasorero nigo orawa nere omurai wense muske William Ruto umwaziri wechisemi umwaziri bobonchoreria obokoboke omoske oparanya na Obaigwa igati ya baraibande unabono umurai wekiama kirikia ODM muske Raila Odinga abo banyara gwikira naroro nabo banyara gusanga ebirengereri korende Dr. Bernard Chitunga nere unyara kurariwa koba vice chancellor omoke kigima obwate myaka 35 na 5 no mogose that 6 years ekero bano banyara goteba nere obeire omotangane kigima aiga ase ense ya Kenya goswa ekero gekyo kare omusae omoke PhD, a 36-year-old multilateral banker, global development leader, and a distinguished international civil servant with extensive experience in Africa, Europe, Latin America, and Asia, stands tall in his generation. I'm therefore greatly honored and privileged to present Dr. Bernard William Chitunga to be installed as the Chancellor of the Cooperative University of Kenya. Ladies and gentlemen, Dr. Bernard William Chitunga. Karibu sana. His appointment is a testament to his distinguished experience and unwavering commitment to excellency. I am confident that under his strategic vision and stewardship, this great institution will reach even greater heights. Your Excellency, sir, on behalf of the Ministry of Education, I wish to welcome you to this occasion during which you will officiate the installation of the new Chancellor of the Cooperative University of Kenya. That you've agreed to officiate at this ceremony is a further testimony of your solid belief in the effective management and leadership structures of our local universities. The office of the Chancellor in a university is the apex of leadership in that institution, requiring that holders of that position are not only of high integrity, but also those with an enviable and impeccable track record of management. I'm glad that Dr. Chitunga is one of such a leader. Congratulations to Dr. Chitunga as you take over this role. Ukwana korwa ase university yo ya cooperative nigo omurai bwense omoske William Ruto na boigo omoske Raila Odinga banyara gusingirira buna aja neraroro yaba Kenya kwene kibuna banyare gutwara ebiganja na biba ebike ilio kwene kia buna banyare kuguswane gosegokeya obutaka ase amatuko alebosio na boigo omurai bwense nigo anyara goteba buna ense eri ya Tanzania na boigo ne Chinsa chinde chonchukana ense ya Kenya nigo chiegendereri kubwatikana
lakiria bunani ko kira oyo mogosi abamenyi bechinse mecho bakendete wetuma asinchira yogotwara ebiganja korende nigo anyara goteba gesa aso avisi nigo bono abakenya bachakire wonchoreria nabo igo bachakire kogacha chibesa gose gotwara savings account echo chira chikwenekia buna banyarire gokeya obotaka obo bore obonene kigima aiga asinsi ya Kenya. You can be able to invest. I said earlier on, there's what we call the vicious cycle of poverty. That, oh, I am poor, and therefore I cannot save. I cannot save, therefore I cannot invest. I cannot invest, therefore I cannot develop. Hence I'm poor. You must make a deliberate effort to break that poverty cycle. And if you break that poverty cycle, then you can be able to develop as a society. And this ceremony marks not only a new chapter in the leadership of this distinguished institution, but also reaffirms the university's steadfast commitment to its mission of empowering communities through cooperative education, research, innovation, and sustainable development. Allow me at the outset to congratulate Dr. Bernard William Chitunga. Explain to me why 200 shillings is okay. How is 200 shillings going to amount to a saving? So I said we were going to change this. And today, every Kenyan, like what is going on in Uganda. For your information, Uganda has a bigger social security fund than Kenya, although they have a quarter of our economy. Tanzania has a bigger national social security, although they have 50% of our economy. Why? Because they made the right decisions about saving. In Uganda, everybody saves 10% of their salary. In Tanzania, everybody saves 8% of their salary. In Kenya, we were saving 200 shillings. And it was supposed to be okay. And I was supposed to do nothing about it. Really? So, we made the right decisions. Today, every Kenyan is saving 6% of their salary. And every employer is saving on behalf of their employees 6% of their salary. Nchomurigirira kubwatikana no moyego yo nyara gukorekana ime ye university ya cooperative ni gobono omorai gose umuteneneri we university gose chancellor ya nyara kubikirwa egutwa kurinde ayo na yanda mangi asinchira yo boikirano na boko ya nyara Ekeonga Chinsa ibere charero maragoba na Obaigwa Chinsa inye asebono na kwiraniria mbia mono kigima ikiagira kwagendereire koba umuigenwa ime ya Getembe TV nekero turachikwarigania makopio onkorogo na Obaigwa DJ Topsha ase umuroberio bwekerorano oyo korwa ase omono bwekemanyererio gose bwemanyererio nere Wilson Makori na Obaigwa matundra korwa ase studio ya kabere chengoro kwa Matildah Obaigwa hoikari tukori ankyo twara oburigiriria obuya. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao
echo chiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chiri chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiri cha mache inyoranga chirangi chiga niko chiri kurwase chiri chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabatinu buigo imeya uru superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya uru superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha crown paints eduke yiga ya uru superstores yego toka se enyumba ya uru complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center